Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián dusára dorosor tesára kilip. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ibá Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlasore Ikhlas buli hoi nam diyé de. Sura ibár mazé hális touhidor boyan gorá giyé ótolla. Sura ibár cáne nuzul óiye de, ebbar mucrikín ókkole sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de, tuñí añárálla buli añáráre nizor Robor sefat ar nosobore boyan goró. Unsub lana rabbakum. Bas, rowayator mazé aiccé de, mucrikín ókkole sowalor mazé yiáno hoiyé ya, honnán Allah hon cis loi banaiya, cúna loi né, candi loi né, náki oinno honó cis loi, ki loi banaiya Allah? Ítara, ítarar duwa cúra asé de, e íinor uzu, íinor uore kiyas goríyore hoiyé de uwa. Ítara ziín but ókkol mane, íino zahéran meçi loiyóre, luwa loi, fitol loi, ziín loi banaiyé, índila kiyas goríyore, te tuáñr Allah ki loi banaiya, en hoi sual goijjé de uwa. Hakikotor mazé íin behazor sual, faltu sual. Yíanor uore Allah Rabbul Alamin e sura ibá nazil goijjé. Ítarar jowab Allah buliyóre. قل هو الله أحد. Ai Muhammad, tuñí hoói do, Allah ek. Yáni tuñí zetará tuáñttú sual gorér, ítararé hoói do, Allah ek. Allah nizor kamale zat adde ar sefator mazé ek, en hoó. Kamale zat óiye de Allah wajibul wujud, yáni hámica asé ar hámica tákibo. Kamale sefat óiye de Allar elóm, kudurot wagaira, iín kodim ar muhit. Yárfore lofzó Allar taarif, Allar nam o zator zibá wajibul wujud ar tamam kamalor, tamam kamal sifot ókkolor jame. Yáni Allar bútore tamam sefate kamaliya mojud asé. E jumla ibáttun omanúic ókkolor rod ói giyé goi, zetará Allah zate pakore mane, Allah taalar wujudor kayel no. Zetará Allar wujudor kayel no, ítarar rod ói giyé goi, ar omanúic ókkoloró rod ói giyé goi. Zetará Allare, Allar wujudor kayel, mogor kamale sefator munkir, mani kamale sefatore no mane. Ar omanúic ókkoloró rod ói giyé goi, ayat ibáttun, ze tará beggún mane, mogor ibadotor mazé goirulláre córik tóra. Allahus Samad. Allah beniyaz, yáni Allah honíkkar muhtáj no, sób kessú Allar muhtáj. Eçe e jumla ibár mazé omanúic ólor rod ói giyé goi, ze tará hájot fura gorí dóiya, ham banoiya, Allar elawa dusára kiyóre buzé, oinna kiyóre buzé, ítarar rod ói giyé goi. Allah baade oinna kiyé hájotoré fura gorí di no fare, ham banai no fare. Illa Allah zaré toufik de, Allar hás banda ókkolóre, ítara waseta hísafe Allah toufik dile fare de, noóile no fare. Etebare asól banoiya Allah, bakigún waseta. Lam yalid wa lam yulad. Allaye honókkiyóre no biya. Yáni Allattú honó fuain nái. Ar íbaré yó honíkkiyottún biya no za. Yáni Allah taala honókkiyor fuain no. Allattúno fuain nái, honó fuain nái, Allah yó honókkiyar fuain no. Aró zodi saf gorí, baçí gorí buzito saá de óile, Allah honókkiyór bafó no, honókkiyór fuainó no. Lehaza ayat ibár mazé omanúic ókkolór rod ói giyé goi, ziíne Allalla bóliyóre Allattú fuain asé, morot fuain, maiyafuain asé, en hoiyóre dawa goré, ítarar rod ói giyé goi. Zendilla niki mucrikín ókkole hoó de, fírista Allar fuain, maiyafuain. Fírista ókkol Allar maiyafuain en hoó. Yuhúdi ókkole hoó de, Uzair alaihissalam, Uzair alaihissalamor baf Allah en hoó. Isai ókkole hoó de, Masih Allar fua en hoó. Ar omanúic ókkolóre juab ói giyé goi ze tará nosóbor mutaallik sual goijjé. Juab ói giyé goi de ki, Allah mokluk no, étolla bóli íbar nosóbor sual foida no, ín sual monzakka behar lowa no za de, faltu sual, akól udda no lo de sual. Zibá Khalik, íba abbar mokluk zin asé, e mokluk, moklukottú nosób asé de. Khalikottú nosób nái. Nosób tákite silsila, biyonor silsila jari táka foré. Allah Khalik, biyonor silsila moklukor mazé jari asé de, Khalikor mazé nái. Íba ekela, íba hámica asé ar tákibo. Kiyólla hár makluk ar maulud hádis. Allah taala hudusottún pak. Arekkán nukta, sura Jinor mazé, Allah formaiyé de, "Mattakhadha sahibatan wala walada." Allaye nizolla buli honó biwi ektiyar no goré, ar no honó fuain. Ayat ibár mazé tamam Akaide batelar nofi gorí diya giyé Sura Jinor ayator mazé. Yárfore uottú Allahu Samad giyé de, Allahu Samador mafhum óiye de, Allah Taala nizor tamam makhlukator morja ar mozbut sahara, Allah khud bohud kaim. Íbattú honókkan saharar zorurot no, baki tamam makhlukat, tamam makhlukatottún íbar Allar saharar zorurot. Ar tamam makhlukator zindigi ar hár cizor wujud Allar bodoulote, Allar diya ín beggún. ولم يكن له كفوا أحد. Ar borabor no honikka Allar, honikka Allar borabor no. Kessú lofzi tahakikor uzu héyal gorí. Ahadun, ahad íba honó ciz loiyóre murakkab no. قل هو الله أحد, ahad zibá asé íba honó ciz loi murakkab no, zendilla tibil kum, yíanoré zoloi loi, gas loi, ajeza jus ókkol loi milaiyóre banaiyé. Yían banaiyóre kum boinné ar yíanoré ekkán kum enko, ekkán enko. Lekin ekkán óileyo íba jus loiyóre millé de. Zoloi loiyóre, gas loiyóre, supar loiyóre, beggún loi miliyóre ek óiye de. Allah índila no. Allah honó, Allattú ajeza nái, jus nái. Allah honíkkar jus no. Somad sifote mushabba, fa'alun bamana maf'ul. أي المقصود في الحوائج, yani somad hoóde osórdaroré, zibár uzu hajotor mazé ruju gorá za, fira za, firiyóre íbattú hajotoré fura gorí dibálla maga za, ar kosdó gorá za. Ar e sordar íba honíkkar uzu ruju no, honíkkar uzu muhtáj no. صمد الشيء وله وإليه. صمدا، صمد يصمد من باب نصر ينصر، صمدا kosdó gorón. لم يلد، يلد من باب ضرب يضرب. ولد، ولادا وولادة, bacca foida gorón. Kufuwan mani borabor, jama akfaun. قل هو الله أحد، الله الصمد. Eçé kul íba feél, zomir anta fail, feél fail miliyóre koul. Eçé huwa zomire cán mubtada. Yar baador jumla hóbor. Allahu ahad, jumla ismiya hóbori óiyoré mubtadar hóbor awwal, Allahu samad jumla ismiya hóbori óiyoré hóbor sáni. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Matuf matuf ala miliyóre hóbore sales. Lahu mutaallik óiyoré kufuwanottún hal. Kufuwan feéle nakesor hóbore mukaddam. Ahadun isme muakhkhar, mubtada nizor tinú hóbor loi miliyóre jumla ismiya hóbori óiyoré mokula, maholle nosob mazé. Koul nizor mokula loi miliyóre jumla feéliya inshaiya ibtidaiya. Yárfore Onora héyal goró, lofzó ahádor estemal. Ahád ar uggúa óilde wáhid, forók asé. Ahádor estemal agor nofir mazé óde óile, e októt estegrake jinísor faida dibou. Yaáni fura jinísor nofi moksúd óibou. Zendilla niki, ما في الدار أحد. Góror mazé honíkka nái. Éçe fura jinísor nofi. Honíkka nái, honó ekzon nái góror mazé. No ek, no dui, no yáttu baré bicí, no mujtama, no mutafarrik, honíkka nái. Leháza e ahádor estemal e manar mazé esbator mazé noóibou. Kiyólla diyan mutadad cizor nofi to sóiyi, mogor esbat sóiyi noó. Masalan, endilla hoónnan sóiyi noóibou, ya في الدار أحد en hoónnan sóiyi noóibou. Kiyólla, e mesalor mazé tonhá, ekela, ekor esbator sáñte ma fouqul wáhidor esbat ó. Yián óilde sáf sutura batel. Kiyólla zettór mazé góror mazé ekzonottú baré zaiye to asé, toi ekela, ekela tákonor esbat keéngorí óibou? Ekottú baré zaiye to asé héngoilé, bana ekela en hoónnan sóiyi noóibou. Ekela asé hoónnan. Ahádor estemal esbator mazé tin surot. Ek surot óilde أحد عشر، أحد وعشرون. Ar muzaf muzaf ilai boniyóre estemal óibo, muzaf ilai boni estemal óibo, zendilla يوم الأحد. Ar manaye wosfilla buliyóre estemal óibo. Ei surotor mazé manaye wosfilla estemal óde ei surotot bana Allalla buli óibo de, Allar gairolla noóibo. Ahad ar wahidor mazé bas kiyé forók yián boyan goijjé ya, ahad adodor ebtedar mazé nuaiyé. Gontir ebtedar mazé cúruttu nuaiyé. Zendilla ahad, isnan, endilla hoó no za. Hondilla hoó za de, wahid, wahid, isnan, endilla hoó za. Bas ki hoiyé de ahadolla buliyóre nofir mazé umum, umum yekini, jobke wahidor mazé umum adde gaire umum diniyanor ehtemal asé. Lihaza ما في الدار أحد, yar baade بل اثنان endilla hoó no zaibo. Jobke ما في الدار واحد or baade بل اثنان hoi faribo. Bas kiyé formaiyé de, ahad uhudiyotor mazé juziyot ar adodiyot ar torkib adde tojziyar ehtemal no. يقال مائة واحدة، مائة واحدة en hoó za. Lekin ولا يقال مائة أحد، مائة أحد endilla hoó no za. Ruhul Maanir mazé likké. Faida, قل هو الله أحد or mazé huwa zomiror mazé yiánoró ehtemal asé ya. E íbar morja zar mutallek sual gora giyé íba. أي الذي سألتموني هو الله. E surotor mazé ahad Lofzó Allattún bodol óibo. Otóba huwar hóbore sáni. Ekkán guramikká eteraz dahá zar, ar yíanor juwab. Eteraz óiye de, lom yalid dottún yían buzá zadde, íbaye honíkkáre no biya. Héen hoónor zoriya yían lazem no aiyé diya, íba aindaye no biyaibó de yían. Juwab óiye de, Allah walid no ónnan dowami. Allah baf no ónnan dowami. Allah no biyaibó de yían, no biya de yían. Hár zomanar mazé biyonottún pak Allah asé ar tákibo. Lom yalidor siga zibá mazir uore dalalot goré, kafer ókkolor koulor tordid Allah buli formaiyé de. Dusára hotá óiye de, yar baade jumla, yani walam yulad, walam yulador yó, walam yulad ó mazir uore dalalot goré. Ar íba mazi ónnan zoruri. Noódde óile bemana ói zaibogói, mana sára ói zaibogói. Yíanor riayotor mazé foóila sigaré yó mazir uore dalalot goríya estemal gorá giyé de. Kiyólla Allar fuain thóraiyé de, ítarar juwabor mazé Allah no biya, en hoiyóre hámaka mazi loiyóre juwab diya forer. Tóile Allah no biyaibó en hoódde óile, en mazé